The undeniable passion, the love for someone or something. Eres Charles Barkley. Chicas, venid aquí, daos prisa, rápido. Mira, es Charles Barkley. ¿Me dejáis jugar? Pues claro, claro que sí. ¡Vaya lujazo! That sounds so sweet. Yeah. Tú no eres Charles Barkley. Singing. Eres solo un quiero y no puedo que se le parece. Ah, lo siento. Sal de la cancha. No tienes puñetera idea. Vamos, lárgate. No me has oído. ¡Fuera! Realizaremos unos cuantos análisis para determinar los niveles de glucosa, recuentos sanguíneos, células rojas, etc. Y hemos programado una prueba de tensión, así como también una serie de pruebas tecnológicas que incluyen programas. Y entonces aquella chica, que medía 1.5 metros, bloqueó mi disparo. ¿Recuerda cuando empezó a tener ese sueño? Le repito que no fue un sueño, me ocurrió de verdad. Maybe that's why he can't sleep at night. Como se lo cuento, se me subió por la espalda y se me metió en el cerebro. Hay otro campo, aparte del baloncesto, en los que se ve incapacitado para actuar. No, solo era una pregunta. An obsession. A burning desire. Me han hecho una resonancia magnética, un electrocardiograma, radiografías, rayos láser. Prometo que nunca más diré palabrotas. No haré faltas técnicas, ni hablaré mal de nadie. Tengo otras aptitudes. Podría regresar a casa y trabajar en el campo. ¿De veras? O quizá podría ir a la selva y hacerme misionero. ¿Qué dice? ¿Que intento desobedecer a mi mamá? Yo no lo he dicho, lo ha dicho usted, Maxi. Yo quiero a mi mamá. Siguen sin descubrir qué nos está ocurriendo. Tal vez no nos pase nada. Eso es, Mox. Quizá este solo es nuestro coco. Estamos bien, debe ser algo psicosomático. O quizá tenga que ver con la luna y los planetas. No volveré a salir con Madonna. ¿Qué está haciendo? Estoy arreglando el green. Oh. Está arreglando el green.